si na, hnub no wb mus, wb tuaj thaij paj ua si os. Tuaj thaij paj thaij duab, wb tuaj mus taug kev. Wb tuaj saib tej ub tej no na ib tsoom phooj ywg na. Taug kev saib dib, dib nyob hauv. Dib rau peb sawv daws noj na ib tsoom phooj ywg. Dawb dawb hauv ko. Tom es thiab chob. Dib hauv no no, dib nyob hauv no lawm no. Lub dib no los peb saib na. Lub no dib moos xais xwb. Lub no dib moos xais xwb yom. Dib moos xais, muab tau dib loj cog. Cov twb coj noob dib loj tuaj cog ho yog dib moos xais xwb. Moos xais peb sawv daws noj ua ke na ib tsoom phooj ywg. No yog wb cov paj os. No wb tsis tau nyob nrog wb cov paj na, es hnub no wb ob leeg tuaj nyob nrog wb cov paj na. Ib pliag xwb ces paj twb yuav dua taw. Paj qos tawg tawg thiab na, tab sis paj qos xyaw tas hauv no lawm. Xyaw tas hauv no ces tsis pom li, cov no siab zog lawm. Muab ua tau ib nyuag txawv zog lawm, lawv tsis tshua pom lawv rau no na. Cov paj qos dub dub no na, zoo nkauj no na, rau puag tom tej no na. Ib co tseem me me nyob puag hauv no ces tsis tau tawg. Cov no ces twb nom ces tej zaum tsis tau lawm. Ob lub twg zoo nkauj. Ob ntawm wb xub ntiag na. Ob lub no. Hais sab pem tuaj kom pom wb pom nws no. Nyob nram no, nyob no thiaj pom tawv los nrog wb. Tig tod, tig tod, muab lub koob thaij pais tod. Mus lub sab pem los xwb. Tsis pom li koj niam. Koj pais sab pem los. Koj twb kov tig tom no no ne. Koj lub ko ne, koj lub lub ko, kuv lub lub no. Cas tsis txawj tig li yog. Koj kov tig tod ne. Zoo nkauj tshaj. Xij. Kuv haib kawg yog. Ib leeg ib lub paj na, kuv lub dib thiab rau qhov lub niag dib moos xais me me xwb. Ib pliag coj mus tshais peb noj na. Mam mus yos tej nyaj muaj lub puav thiab, tab sis mas fab fab dib nplooj npog tas lawm. Nyob hauv tej lub loj thiab tab sis pais tsis laib hauv. Paj zoo nkauj, hnub puav no ces zaus tas lawm. Twb tuaj cov xub tawg twb tuaj txiav coj mus ua noob. Zoo nkauj tshaj plaws li os ib tsoom phooj ywg. Tsis ntev ces twb los snow ces peb twb tsis pom lawv na. Twb rov qab no, twb pib no. Cua tuaj ntxiag no, no txias zias xwb. Saib paj qhov ub lub ntawd tawg pais sab nraud lub ntawd. Tog sab lub ntawd. Nkag piag lub ntawd los yuav mus rau thiab. Lawv nyob puag tej no tas ces tsis pom lawv ploj. Tus paj qhaus nyob puag hauv no no. Ces lub ko puag tod pom, ces puag tod los pem. Pem no, pem lub loj loj lab, pem no tsis yooj yim li koj no, tsis pom. Tsis pom. Zoo li no na, zoo nkauj na, tiam sis mas deb deb nws tig pais sab tod na, ces wb thaij tsis laib lawm. Ntsav ntsav xwb. Tsis yooj yim kiag li os. Thaij tau los li cas los peb lam saib li ntawd ib tsoom phooj ywg, qhov tias nws tsis zoo li yus lub siab xav. Wb ho muab xov lawm thiab ces mus hauv los nws nyuaj thiab, hla nyuaj thiab. Tsis zoo yooj yim yuav mus mus los los li thiab no tiag. Tus no twb ua noob thiab no. Zoo nkauj tshaj ib tsoom phooj ywg. Funny os, xav luag. Zoo nkauj tiag tiag na. Wb cov me paj no na, no ces wb tsuas tau thaij ib ob lwm ntxiv xwb lauj. Zoo nkauj li no na, zoo nkauj tiag tiag li na ib tsoom phooj ywg. Zoo tiag tiag na. Tuaj pem, tuaj pem tas. Paj zoo li cas los muaj. No na, wb cov paj zoo nkauj. Peb rov qab saib ib lwm pais nrad na. Zaum no tshav kub kub es tas kuv lub kaus. Ntag los. Plev los thiab, npis los. Kaus no na. Tshav kub kub, tshav kub dhau na, tshav kub dhau ces no na. Tshav kub kub ces tsis tau lub noj los nti ces tshav kub dhau. Kom tshav txhob kub kub kuv tus hav nim wb. No ces wb tuaj saib paj no na, nej nrog wb saib paj no ib tsoom phooj ywg. Ib yam li cov quav ntsuas sab tod no nws twb ua plab tag, nws twb txhawv na, twb txhawv tug puav thiab, txhawv tug puav thiab na. Rog rog na, rog rog teb chaws Amelikas no. No wb nqa tus roob los cog. Yog wb mus taug taug kev ces wb nqa noob tim los. Kuv nqa noob tim los cog. No na, paj ces lub zoo cas los muaj ib tsoom phooj ywg. Nrog wb saib paj ua ke na, lub ntawd thiaj lub loj tshaj, lub zoo nkauj tshaj. Lub kuv tus hav nim kov kov ntawd na. Lub ntawd ces nws txawj txawj tawg os, nws tig pais tod ces wb thaij tsis laib nws. Nws pais tod tas na. Me cua tuaj ntxiag mas kho siab tshaj phooj ywg. No na, tsoom phooj ywg, paj mas zoo nkauj tiag tiag na. Cov ko nws nyob tsis ntev li os, cov ko zoo nkauj tiag tiag na. Xij, luag hais tias paj zoo nkauj no zoo nkauj tiag tiag ib tsoom phooj ywg. Paj zoo nkauj, zoo nkauj tshaj plaws li na. Zoo nkauj tiag tiag li na. Tej no No ces yog kuv tus hav niam wb na, hnub no wb tuaj saib paj ua si os. No na, ob lub no zoo nkauj na, nws tuaj ib lub kuv tuaj ib lub os. Xib zoo nkauj tiag tiag yom. Paj liab. Paj lub ko nws liab, nws liab tshiab, lub tom no liab tsaus tshav zog. Tsis paub cov paj ko. Zoo nkauj tiag yom, lub zoo nkauj tiag na. Zoo nkauj li os ib tsoom phooj ywg, ib tsoom me viv ncaus, saib nej puas pom wb na. Wb cov me viv ncaus nyob teb chaws Nplog teb chaws Thaib na, nej saib wb es nej thiaj pom wb thiab os. Nej tsis raws wb qab nej tsis pom wb na. Wb yeej nyob hauv no txhua hnub nrog nej na. Ok, peb mus saib lwm qhov na. Cais wb ob lub me paj lawm na. Xyov lub me paj daj no thiab. No mas zoo nkauj na, hnub no daj daj li muab rau kuv tus hav niam xwb. Rau nws ib leeg, nyob ntawm nws ib sab na. Zoo nkauj tiag tiag na. Phim phim kuv tus hav niam li os. Ho kuv ho yuav lub paj yeeb no yom. Xib, paj yeeb mas zoo nkauj tiag na. Tsw qab tiag. Ok, lub no nws tseem nyiam nyiam kuv thiab, nyob ntawm kuv xub ntiag thiab. Peb mus saib paj zoo nkauj ib tsoom phooj ywg. No na, ib tsoom phooj ywg, peb tuaj nyob ua ke kawm ntawv ua ke tim Phab Dab Nib Khoom na. Peb xeem kaum rau caum na. Kuv yog nej puas nco qab kuv os, kuv yog Lauj na, Lauj Yaj na. Cov peb kawm ntawv ib hoob ua ke ntawd na, nej peb tuaj teb chaws no nyias tuaj nyias twg tas lawm. Nug tsis tau sawv daws moo li lawm os. Kuv nyob rau Wisconsin na. Nej twg twg nyob qhov twg no los ho sau ntawv tuaj rau wb thiab na. Wb qhov channel no yog Zoo Caij Nyoog no na. Zoo Caij Nyoog no nej los click ces pom lub paj liab liab ces circle liab liab ces yog wb os. Ho sau ntawv tuaj qhia tias nej twg twg tuaj nyob qhov twg qhov twg thiab ho sau ntawv tuaj xyuas kuv thiab os. Kuv nug nug nej moo los nug tsis tau nej sawv daws moo li na, xyov nej puas tseem nco qab kuv lawm na. Kuv tseem nco ib tug phooj ywg hu ua Nplhaib Vaj, ib tug hu ua Kaub xeem Lauj. Zoo li kuv nco li no lawm xwb ces ib tug yog Vaj Pov xeem Muas, Vaj Pov mas nyob California. Coob coob ces cov poj niam ces ib tug yog Paj Yaj, ho ib tug yog Maiv Yeeb los Kab Yeeb los dab tsi no, kuv tsis nco qab li na. Ces nws muaj ob tug poj niam no nrog peb kawm xwb. Ces peb tuaj lawm ces nyias ncaim nyias li lawm os. Peb tus nais khu ib tug yog Sara, yog Sara no, Sara ho ib tug yog Ann, ho ib tug yog no ua Jenny na, nws yog tus poj no Philippines na. Peb tus ESL class no yog ib tug poj Philippines. Sara ces yog aib niam yog Thaib txiv yog Amelikas. Tus hluas nkauj pog Ann ces nws yog tus poj Thaib na. Tus poj Thaib hu pog Ann no thiab los? Nws hu Ann, nws lub npe hu Ann. Tej zaum lawv nyiam npe Amelikas ne yom. Yog nej sawv daws hnov thiab ho pom kuv no ces ho sau ntawv tuaj qhia kuv thiab tias nej nyob qhov twg thiab peb ho sau ntaub sau ntawv sib xyuas thiab os ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ces ib tug tuaj tuaj ib leeg mus ib qho thiab ib yam li uas zoo li dab Kuam Lauj thiab dab laug ua nim no ua dab Kuam thiab dab laug dab tsi, Lis Pov Lauj na, peb nyob ua ke ntawm Nplauv Ntsis na. tsis 19 ntawd na, neb nyob qhov twg tas lawm os? Pom no los ho sau ntawv tuaj saib wb thiab wb ua muam yawm yij thiab. Nyob tim peb kuj sib sib hlub thiab yuav nyob ua tib tse na. Muab lub paj no rau koj, honey. Ok, thank you. Ces kuv yog neb yij Lauj Yaj, Lauj xeem Yaj. Nim no tis npe los ua Tooj Kub no lawm na, Tooj Kub Yaj. Thaum ub kuv hnov pom dab laug Kuam ib zaug tuaj mas hais tias zoo li nyob Appleton los yog Alaska no tiam sis mas ntev ntev lawm, kaum peb plaub xyoos no lawm tsis sib ntsib lawm yog. Sib ntsib los ntshe tsis paub thiab rau qhov laus nyias laus nyias thiab. Tej zaum ntshe tsis sib ntsib, peb sawv daws nyob ua ke ib lub teb chaws xwb tab sis ib leeg nyob ib lub zos ces tsis sib pom li na ib tsoom phooj ywg. Zoo nkauj tshaj li os. Hey, honey. Ok, ib tsoom phooj ywg sawv daws, peb los sib ntsib li no xwb, noj qab nyob zoo sawv daws na, peb mam li sib ntsib dua lwm daim os, bye bye nej os.